5 tempat wisata Palu yang wajib kamu kunjungi, dikenal sebagai Mutiara Katulistiwa. Palu, Sulawesi Tengah memiliki beragam tempat wisata. Bukan hanya yang eksotik, tapi juga edukatif. Berikut di antaranya, 1. Gong Perdamaian Nusantara, terletak di Jalan Soekarno-Hatta. Tempat ini hanya berjarak 8,5 km dari pusat kota. Tempat ini juga dikenal dengan nama Monumen Nosarara Nosabatutu yang dalam bahasa Kaili, suku asli di Sulawesi Tengah berarti bersaudara dan bersatu. Lokasinya yang berada di atas bukit, membuat kamu bisa menikmati keindahan panorama Teluk Palu dari Gong Perdamaian Nusantara. 2. Museum Sulawesi Tengah. Di sini, kamu bisa mengenal lebih dekat budaya dan sejarah Sulawesi Tengah. Saat memasuki pelataran museum, replikasi patung megalit juga sudah siap menyambutmu. Selanjutnya di dalam museum, terdapat sejumlah beragam koleksi mulai dari keramik, hingga beragam benda bersejarah lainnya. Museum ini berada di Jalan Kemiri nomor 23, Kamonji, Museum Sulawesi Tengah atau hanya 5 km dari pusat kota, Alun-Alun Fatulemo. 3. Hutan Kota Palu, buat kamu yang suka dengan nuansa hijau nan sejuk, hutan kota di Talise ini bisa jadi pilihan terbaik. Dilengkapi dengan fasilitas olahraga seperti jogging hingga skateboard, tempat ini bikin liburanmu ke Sulteng jadi lebih sehat. Belum lagi di dekat hutan kota juga terdapat pasar durian yang siap memanjakan selera pecinta buah tersebut. 4. Sou Raja, penasaran dengan seperti apa rumah raja di Sulawesi Tengah? Langsung aja ke Sou Raja atau rumah adat yang sudah dijadikan cagar budaya oleh pemerintah setempat. Terbuat dari kayu ulin dan bayar, rumah ini memiliki atap berbentuk segitiga. Mengunjungi rumah ini, kamu seakan dibawa pada masa kemegahan masa lalu. 5. Pantai Tanjung Karang, pantai berpasir putih yang terletak di ujung barat Teluk Palu. Deburan ombak dan beningnya air di Pantai Tanjung Karang membuat siapapun yang berkunjung bisa merasa tenang, healing. Bukan hanya itu, pantai ini juga bisa jadi pilihan tepat bagi pecinta snorkeling, diving. Meski terletak di Kabupaten Donggala, pantai ini hanya berjarak 39,7 km dari pusat kota Palu. Baru jalan-jalan ke 5 tempat ini aja, Una sudah sangat betah di Sulawesi Tengah. So, yakin nih gak pingin ngerasain juga gimana sensasinya?